Good morning, dear student. This is Mandeep Sani, and today I'm here with the new AV assignment. In this AV assignment, we will complete our leftover book work of our lesson number 11, The Burgers of Burgerland. So, firstly, we will proceed with the pledge, then we will continue with the book work. I'm Mandeep Sani, commit to be vigilant and bear in mind at all times the risk to myself and my colleague from COVID-19. I promise to take all necessary precautions that prevent the spread of this deadly virus. I promise to follow and encourage others to follow the key COVID appropriate behavior, to always wear a mask, face cover, especially when in public place, to maintain minimum distance of 6 feet from others, to wash your hands frequently and thoroughly with soap and water. Together we will win this fight against COVID-19. All right. Now we will move towards our vocabulary. Dear student, please do this work on your book. There is no need to write this work on your notebooks. With the help of the clues given, find the name of the healthy food items in the word search. Here you are seeing some alphabets and here you are seeing some long sentences. Firstly, you have to read aloud these sentences and then you have to understand these words, and you have to find out some words from here which would be relevant with these statement, right? First one is hens lays them. hen lays them. hen lays them. जो hen है वो उनके ऊपर बैठती है. hen lay them. And I have circled these one. EGGS eggs, because hen lays them, that are eggs. Number second is this fruit has the same name as its color. This fruit has the same name as its color. वो फ्रूट है उसका क्या नाम है जिसका कलर भी वही है और जिसका कलर भी एक ही है, और मीन्स वो एक कलर भी है, वो एक फ्रूट भी है. ऐसी एक फ्रूट है, वो कलर भी है और वो एक फ्रूट भी है. एंड आई हैव सर्कल्ड हेयर ऑरेंज, राइट? ORANGE, orange. Please, you have to circle here the orange. Third one is it is a white drink that makes your bones strong. White drink. When we think about the white drink, then the first word that comes in our mind, that is milk. That most of the students don't like, right? So I have found milk here, so I have already circled milk here. Number fourth is this purple vegetable is a king of all vegetables. The purple vegetable, एक पर्पल कलर की वेजिटेबल है जिसको वेजिटेबल्स का किंग कहा जाता है. So I have found brinjal here, because brinjal always wear a crown like cap on its head. So I have circled brinjal here. BRINJAL, it's brinjal. Number 5 is it is a yellow and the king of all fruit. It is a yellow and king of all fruits. You know very well who is the king of the fruit. Yes, mango is a king of the fruits. MANGO, go mango. I have found mango here, so I have already circled here mango. Number 6 is monkeys love this fruit. Monkeys love this yellow fruit. And what is the name of this fruit? That is banana. BANANA, banana. I have already circled banana here. So what are the words? Eggs, milk, brinjal, orange, banana and mango, right? So next we will move towards our next page. Now dear student, we will move towards our B part. Fill in the blanks with the correct position word from the bracket. Here you are seeing some words in the bracket, and firstly you have to read aloud this sentence, and then you have to fill here the relevant word. The eggs are in, on, under the nest. Here you are seeing some nest, and the eggs are in the nest. So I have already put in here. The eggs are in the nest. जो eggs हैं वो जो nest है उसके बीज हैं, right? वो उसके
ऊपर नहीं है, वो उसके नीचे नहीं है, वो उसके ऑन नहीं, ऑन मीन्स ऊपर, वो उसके अंडर नहीं है, नीचे नहीं है, उसके इन है, इन मीन्स बीच है. द एग्स आर इन द नेस्ट. राइट, नाउ वी विल मूव टुवर्ड्स आवर second one. A second one is the cat is dash the tree. Now you are seeing a one cat here and that is under the tree. Right, अंडर मीन्स नीचे, अंडर मीन्स नीचे. एक कैट जो है वो एक ट्री के नीचे है. दैट इज नॉट ऑन द ट्री, ऊपर नहीं है, इन नहीं है, उसके बीच नहीं है, एंड अंडर द ट्री इज, वो उसके नीचे है. राइट, नंबर 3 इज द साइन डैश द डोर सेज क्लास 2. जो साइन बना हुआ है क्लास 2 का वो डोर के ऊपर है. राइट, जो साइन है, साइन बोर्ड है, वो डोर के ऊपर है. सो अबब मीन्स ऊपर, अंडर मीन्स नीचे, बिटवीन मीन्स सेंटर में. सो वी विल put here above. The sign above the door says class 2. Right, so I have already put above here. Number 4 is the painting hangs dash the lamp. The painting hangs dash the lamp. जो पेंटिंग है वो लैम्प के नीचे है. राइट, सो इन मीन्स बीच, जो पेंटिंग है वो लैम्प के बीच है. नो, बिलो मीन्स नीचे है. यस, द पेंटिंग इज बिलो द लैम्प. जो पेंटिंग है वो लैम्प के नीचे है. ऑन मीन्स ऊपर है, लैम्प के ऊपर है नहीं. राइट, सो द पेंटिंग हैंग्स बिलो द लैम्प. सो बिलो इज द राइट आंसर. आई हैव ऑलरेडी पुट हियर. नंबर 5 इज the bird is flying dash the tree. The bird is flying over the tree. Yes, here you are saying one word, that is over the tree. The bird is flying over the tree. Right, over the trees. जो पंछी है वो ट्रीज के ऊपर उड़ रहा है. नंबर 6 is the dog is sitting dash द सोफा. द डॉग इज सिटिंग. जो डॉग है वो सोफा के आगे बैठा है, एकदम सामने बैठा है. सो इन फ्रंट ऑफ मीन्स सामने. राइट, ओवर मीन्स ऊपर. डॉग ऊपर तो नहीं बैठा है, एंड ऑन भी ऊपर ही होता है, वो ऑन. सो इन फ्रंट ऑफ इज अ राइट आंसर बिकॉज द डॉग इज सिटिंग इन फ्रंट ऑफ द सोफा. डॉग सोफा के सामने बैठा है, बिल्कुल सामने बैठा है. सो आई हैव ऑलरेडी पुट इन फ्रंट ऑफ in the fill up. Number 7 is the elephant is hiding dash the tree. The elephant is hiding. Elephant जो है अपने आप को हाइड करके बैठना करा कि कहाँ पर, ट्री के पीछे. is hiding behind the tree. Right, the elephant is hiding behind the tree. Behind means पीछे. एलिफेंट ने अपने आप को हाइड करा है ट्री के पीछे. आलिया इज सिटिंग डैश द बॉयज. आलिया इज सिटिंग. आलिया इज सिटिंग. आलिया यहाँ पर बैठी है. आलिया इज सिटिंग बिटवीन द बॉयज. बिटवीन मीन्स सेंटर में. आलिया बॉयज के सेंटर में बैठी है. अंडर मीन्स नीचे बैठी है नहीं, बॉयज के नीचे नहीं बैठी है. ऑन मीन्स ऊपर. नो, आलिया इज सिटिंग बिटवीन द टू बॉयज. आलिया जो दो बॉयज के बीच में बैठी है. सो दैट्स ऑल अबाउट आवर today's AV assignment. In the next AV assignment we will complete our leftover book work. Okay, till then take care. Bye bye.